Traditional chámung phnuh ni phai mi. Ta bo nang phnuhmo zaga le buktui? Lo, Komolpur RD block. Ma phi awain de? Ro Omorpur RD block wo, tini, Bru ni kaimung bai chungmung bai khe ye phaimo kma ni baoh ye phai mi nrao chini jati bongso tongnai rao no sa sa khnari la. Bo khe chini keha self help group ni khe phai mi. Nang buktui group? Chung khe chini biyuk ni. Mtui para ni ong ye nrao ro Omorpur RD block wo phai phi? Hing khe nrao tini yo tma tma ma khe nai? Tini yo, ro wo nrao kma kma khe ni ma msa nai de, naki tre tre traditional je nrao ni kaimung chungmung phnuh man baoh de ma phai? Bo janja ni traditional ni chámung rao snam ye ma tui ou. Hing khe saoh ni kaimung chungmung ta khe. Hing khe nini mmung sa sagari de ma? Aini mmung khe Sormita Reang. Para khe? Para khe Kurma. Jang khakchang ha, aibi bai, aibi. Mani baoh ye phai mi sa ning khu dei yo. Chung bo rao no nai ye, sungmo ni baoh ye. Tini yo chung ro keha phaimo ong ha. Tini yo 18ta bisi ni bsing yo keha chini SHG group tong. SHG group ni keha Kurma, keha bisi yo BO hing ye tong ou, tui chini BO mung ha, Tuisanai BO. Khe Tuisanai BO ni hoite yo chung phai ha, phaimo ni tui yo tini yo chini yo ro block wo program tong ou, janja ni traditional dress kaing ye, khe janja ni, ma hinai janja ni chámung rao pho chung snam ye ma tuilai phi ou, khe chini chámung bangma tong ou, chung jugai ye tong phi ou. Khe tini yo janja ni chámung, chini Reang ni chámung, Jamatia ni chámung, Waisa ni chámung, janja ni chámung no snam ye tui ou. Hing khe item bangma no tong ou chini thing yo, awai tuimo tong ou, hing khe Tre tre. Hing khe awai tuimo tong ou, moi chokthoi tong ou, akhe, tohai alung khe tuimo tong ou, thamso tuimo tong ou, tau pho desi no se alung khe tui ri se. Hing khe chini sar soro pho tau desi hing khe betha thoi phi ska. Abo bai ye tau desi no se chung alung khe ye tui ri ou. Hing khe tre awai yagmo tong ou, hing khe awai thai rao tong ou. Janja ni chini item bangma tong ou, hing khe abo rao no chung chini sar song brang keha keha khe chá ye test khe nai. Hing khe abo test ni bsing yo jang brang chá ye phi khe abo ni sing yo chung prize pho mai phi nai. Akhe samai ya pho sbo ni thing yo abo prize khe suhphai ni chung se lamai ya pho na. Batailaimung ha na, bo khe. Hing khe, ro wo je nrao ni houhgra rao mai yag phainai le spo spo mjang khaoh ni? Chini thing ro Omorpur RD block wo mai yag phainai le, chini 42 Omorpur mondol ni chini Ronnang, MLA sir Ranjit Das bung tongnai, akhe chini vice chairman sir Robindra Jamatia bung tongnai, hing khe chini SDM sir tongnai, hing khe se, bibhinno rokom khe staff tongnai. Khakchang hai bini mmung khe? Aini mmung khe Mary Reang, hing khe para ong ha Kurma para, hing khe chung Kurma para ni tei no chung chini team khe phai nai. Khakchang. Abo le kma, bo pingmo wasung le ma phi? Bo khe laiphang pingmo. Hing khe tre khosam na de. Ping yagmo, bukhom mai ni awaing bo hana khe, bo khe awaing bura khe sung ye, naringra rao ri ye, ping hana khe bo khe. Thaonai ha khe, tre le? Bo khe bo awaing hai khe ma haiching pho ri ou, thao. Khosam nuh kare, keha keha khe jang se. He, aboro khe kma kma ri. Awaing thai. Sudra awaing mungha de? Sudo mai ni no mungha tui yo chom ye, lai bai khe ye, matang khoi ye damo. Boro khe naringra pho tong ou, hing khe haiching pho tong ou, ahori pho tong ou, bisung chok pho tong ou. Hing khe tre le? Tre khe, bo khe awaing. Khosam nuh kari, keha keha khe. Bo khe awaing yagmo, hing khe naringra rao ri ye awaing yagmo, chini purbe ni bo khe chini Reang ni. Hing khe tre le, next. Next khe bo khe muya loksi tui biha, muya krai loksi. Next. Phnuh sti, emne abo matang tui ye bati nang no phnuh sti. Bo khe khokni loksi. Bo betha taste to. Khe bo khe chini Reang ni chámung. Bo khe chámung. Khe bo chokkhoi sung tui bi ro wo bangma. mungha ya, pa por tong ou, dalo muisro khe chung choh khe sung tuibi ha. Hing khe bo khe tau desi no alung khe ye tuibi ha na. Bapre, mai soh khui yang khaoh ta ne. Joto khaksa ha nai tong nai. Nailai di, chini Bru khe ar khe ongphi tong ou. Amno chini Bru rao no khe ang khe ekbar khakchang ye ma tongphi ou. Nai di. Keha, keha khe phnuh nai chini Bru no. তালগুড়ি আর কি, তালগুড়ি। আজকে এখানে তিনটা প্রোগ্রাম করা হয়েছে। এখানে আমাদের মাননীয় বিডিও সাহেবের উদ্যোগে এবং এখানে পঞ্চায়েত সমিতির আমাদের চেয়ারম্যান রয়েছে, আমাদের বিএসির চেয়ারম্যান এবং বিশেষভাবে আমরা আমাদের অতিরিক্ত জেলা প্রশাসককে এখানে আমরা পেয়েছি। তো এখানে মূলত আমাদের যে টিআরএলএমগুলো রয়েছে অমরপুরে, সেগুলোকে কিভাবে আরও পুনরুজ্জীবিত করা, কিছু কিছু ক্ষেত্রে তাদের বিভিন্ন যারা ঋণ নিয়েছে, তারা ঋণের কিছুটা গাফিলতি করছেন। তো এই বিষয়ে বিভিন্ন অফিসাররা এখানে এসেছেন, তারা সেগুলোকে সক্রিয় করে তাকে যাতে আরও ভালোভাবে তাদেরকে সেগুলো করা যায়, এটার উপরে একটা সেখানে সেমিনার হয়েছে। এবং দ্বিতীয়ত আমাদের বিভিন্ন যে অঙ্গনারী ব্লকের আন্ডারে রয়েছে, তো নতুন নতুন বাচ্চাদেরকে আকর্ষণীয় করার জন্য বিভিন্ন খেলা টেলার সামগ্রী তাদের মধ্যে বন্টন করা হয়। তো সেগুলো যারা ভালো পঞ্চায়েতের পরিকাঠামো তৈরি করছে সেখানে দেওয়া হচ্ছে। আর তৃতীয়ত আমাদের যে সমস্ত খাবার অর্থাৎ আমাদের সংস্কৃতি যেগুলো হারিয়ে যাচ্ছে, বিশেষভাবে আমাদের পিঠা পুলি থেকে আমাদের জনজাতিদের ট্রেডিশনাল যে খাদ্য, এগুলোকে বিভিন্নভাবে তাদেরকে এখানে এনে একটা প্রতিযোগিতার অর্থ হলো যে এগুলোকে মানুষের কাছে নিয়ে যাওয়া, যে এগুলা আগের যে আমাদের যে সংস্কৃতি বা আমাদের যে খাদ্য অভ্যাস বা আমাদের যে বিভিন্ন অকেশনে এগুলো থাকতো বা আমরা যেগুলো আপনারা জানেন যে মকর সংক্রান্তি থেকে পৌষ সংক্রান্তি ওই সময় পিঠাপুলির একটা জাগরণ, ওগুলো আস্তে আস্তে হারিয়ে যাচ্ছে। তো এই যে হারিয়ে যাওয়া জিনিসগুলোকে পুনরুজ্জীবিত, এই উদ্দেশ্য নিয়ে আজকে এই ব্লকে বিভিন্ন পঞ্চায়েত ভিসি মিলে আজকে এই অনুষ্ঠানটা অনুষ্ঠিত হচ্ছে।